aquí ya haciendo lo que es este proceso de terminar ya con la parte de colocar el buje en la parte de atrás, en la superficie de la base del ventilador de la parte de atrás. Y aquí tal cual lo estamos quitando. Que miren, aquí está la arañita y miren este algodón que les decía. Que esa felpita, como también les estaba mencionando ahorita, esa felpa, la función de ella es que cuando ustedes adicionan el aceite, esta acumule o se remoje de lo que es este aceite y lo preserve allí mucho más tiempo.